Ka yiŋlan be wula? N tɛha bi tin ya kom na. To, paɣiya. Ka alaafee ka yi ti kpɛma lala? To, a ʒi alaafee. Ti kamina ni ti ti bɔhi yɛtɔɣ shɛli, domi ti ni wum li Ti ni yɛn yɛ a yaa yaɣiya bee a ku saɣi yɛli lala gba, domin ka zuŋɔ nira n-nyɛ a, ka a nyɛ bidɔɣiri kuro, ka mi deei so shɛli din be paɣa bɔbu ni hali ni din ti naari shɛm, ka wahala bihi n-nyɛ li. To yɛlimaŋli dee ti dapala Okasha n-zaŋ o yɛli muɣisiri na ti paai ti. Ni di bihi ka a yɛlimi ni o paɣa ŋɔ asaraachi di yɛn labimi yo zaɣ pala. Kaman yɛli yɛli a ni ʒiya ŋɔ a ku saɣi yɛli lala domin a mi ka di na ʒi di na ʒi n-niŋ luɣ shɛli polo. Ɛɛn ka a yi ʒiya ŋɔ ka ti lahi ka ku mi ni lala ku tooi niŋ ka ti lahi yɛli ni shee di labi yo asaraachi pala din ku tahi ti na bala. Ti chihila a noli. Ti chihila a noli. M pun bɛ yaa ʒiya ku yɛli la. Mani n-yɛli A nya man bia maa yili ŋɔ kundina dali, man ŋun daa pun bɔri o kasha, man daa ju naanzuo bɔga n-yɛn piigi o. Bɔga ka yihi ma varanda ŋɔ maa ni yaa. A nya duu ŋɔ? Kaman dabiri a nyɛli mi ka boli li ni shikuru duu. Duu ŋɔ? Ya bɔga n-yɛn piigi o yaa, corona virus ka o yɛn ʒini. Din daa maa nyama, a ʒiya. Chamiya yin Chamiya yin Yi nɛma be ka yi Di ŋmani ma mi. N di viɛlli n-kana ti kpe yi yɛla ni. Domi o ni yuliya tiŋkpannim ŋɔ maa, o ni yuliya, di daa bi tu ni o chaŋ mini ya yɛla kpe taba. Domi ni ni neei ti paai shɛm maa, bɛ ni tiri nindeenim nyɛ ya naai zuɣu ʒi ka di ka di maa. A niŋ ka n luhi a din ʒiya ŋɔ, ashee ŋɔ di lan ka yaa, ka di zaya ni n luhi lan deemba. N ku garigiya oo. Man mi ni zuŋɔ man ti n deenim jilima pam. A sarati maa yi yoli bee ka yi yoli, yi bi yoli, yi ni dihi ka bɛ di a. Chɛma naɣilaa la ka o daa zaŋ yoli. Gbampala ʒɛmana m-bɔŋɔ maa, kamina ti yoma gbampala ka di nyɛ taali. Ti o ba pirinim ni ku ʒi n-deegi a sarati maa, yi ni na ʒi n-nya ka paɣa ʒi n-deegi a sarati, yi ni nya li ni ʒi n-deei li. Ti ʒii ŋɔ ni yaa, ti ku yɛn zali a la ti kpaliŋkpaa zaligu. A yi bɔra ka a wum, a yi ji ka a wum. A nya a paɣ maa, ti yɛlimi yaa yim o yɛla ni. Bɔzuɣu ka ti yɛli lala? Ti na ʒi n-nya ka bɛ yo paɣa daa sadaachi n-du o tuba, ka bɛ kulisi paɣa maa na ka a min o ti beni. Ka di ti lan ʒiya ni a yo a sadaachi, ka vuni ti ni na ʒi n-nyɛ. Hali di na kuli nyɛla do so ti wumdi ka bɛ yɛli do so ŋun yi yo m-pa gba di so. Amaa nyini n-yo o daasarachi ka nyin noo lahi yo o daasarachi paya. Di ko niŋ n-daŋ ka ŋun nyɛ paɣaba ka luɣi, ka ŋun nyɛ paɣaba kpalim kpaa, bɛ ni yɛn dɔɣila paɣaba. Ti bi daa dɔɣila paɣaba. Ah, wula ka a yɛn zaŋ tiŋkpaŋ bia ŋɔ bɔbi ti lala? Wula? Bia ŋɔ zuɣu nyɛma ma ni kpa ma ka nyina shɛli, ka ti nya a piri mini a ti nya a daŋ ŋɔ maa, o taai ti ma ka. Din biɛri ma maa m-bala. Ti bi yɛli shɛli. Dini m-biɛri ma maa. Ka a lan yaɣi di zuɣu n-kpuɣi o ma maa tahi ma ka. Ka zuŋɔ lihim o ka leei ti. A kɔbili ni ka o darigiri vuɣiri a liɣiri n-darigiri vuɣiri a liɣiri n-vuɣi a ariziki hali ka a bi zo ti nambɔɣu m-bi zo ti vi ka chaŋ ti ŋme yili n-zaŋ a ʒiya ŋɔ ti yɛli shɛli. Ka ma ŋɔ naa lan ʒiya wuhiri o suhuyubu n-wuhiri o jɛrilim ka ni o suhuyubu. Ti bela ya ŋɔ ka paɣa ŋɔ du kuligu duli dabaya. Ka o yina ti milimi tiŋkpaŋ paɣa mini o tiŋkpaŋ bia, o kpɛla ŋarim n-sheela yiŋa, o sheela yiŋa ti nya o. Ka nya bia maa. A nya a piriba ni yɛri ka a miri nina yuuni ŋɔ maa yaa. A nya bia maa a yi dol o, a yi dol o yaa, a yi niŋla samli. N daŋ, a yi dol o, bɛ ni bol a la dol lu o. Pam. Di zuɣu yaa, man ni yuunda a maa, ka shɛli, ka shɛli gbuna, o lurila gbuna. Gbuna ŋɔ ka o nya ka di ŋmanila dee o kɔŋko n-nyɛ li bee a bi mi li a yɛn niŋ shɛm yi o yɛla ni. Bɔhimma ka n yɛla, di yi nyɛ gbuna yaa, man ni nyɛ ŋun gar o gbuna n-ti a ka a gu. Ŋun gbuna, ŋun gbun yini ni tooi pirigi o dini ŋɔ kaman bukɔbigu zuɣu gba. A ni yɛri ŋɔ yaa? N-hi, so. Zaachi yiŋ a ni na tu. Niriba gbuna, ti mi ni a lurila gbuna. To yi bia ŋɔ yɛli ni ka ti va a natu ta. Hal ka a natu gba Sirina gba ni ku ʒiya ŋɔ, a ni nya Sirina gbuna ŋɔ, bia ŋɔ gbuna ŋɔ di bi damdi gba. Okasha! Ee, ti ni yɛli. Ti yɛliya. Ti mi bi kooli o mi yɛri maa. Tinim ʒiya ka yɛri maa. Ee, chɛma. Ah, ma ti ni ni di pun bɔri shɛm m-bala. Kpe n-kahi, kpe n-kahi nɛma. Maasarachi lobu n-nyɛ ŋa. Ni n kuli n yiŋa, a kpe ni yina nti yo n daasarachi, ka yo m-pahi. Pa, naa ni larigi. Naawuni ni larigi daa. Di zuɣu di ka taali. A chama. O daa paɣi maa taa. Ni n kuli n yiŋa. Ee, chama. Nyama, n ku saɣi zuŋɔ, n ku saɣi biɛɣuni. Yɛn ku saɣi ka Ukasha yom bia daa saraachi. Nyama, n bɔri ni yi baŋ, chɛliya ka zuŋɔ ni piligu ni bahigu miriya ka yi pa ti lan kana kpe, ka di nyɛla Ukasha yɛn yom bia daa saraachi yɛtɔɣa. Alhaji naa n di n suhigu kaman bia maa ma maa saɣiya ni ti ni yo a sadaachi maa. Kaman su bia maa bee o ma n-su o? Paɣa ŋmarila waɣu zuɣu. Mani n-su bia maa ka o ma n-su o? Nyama, dundoli m-bɔŋɔ maa. Dundoli m-bɔŋɔ. Yiɣisimiya! Alaafee ka ti kpɛri maa ti kuli ʒila yiŋ ka bi kani Bɛ mi ni kani maa bɛ kamina ni yɛtɔɣ muɣisirili ni a ni yɛli ni a bia maa asiraachi maa ni di ɛsipaayiya maa. Kaman lee yɛli ba yi laa maa di ku tooi niŋ. Dama man na ʒi n-nyɛla adiini puuni, di ka adiini puuni. Amaa pirinla o ka shɛli so ni ku be dinni maa, ka ti ya yɛri ŋun ŋɔ a chaɣ ti dolisi na yaa. N lee bɔhi a nya n-nya ti ti ka a ni ti ti yu shili dini n-lee tu ni ti mali ka naan paai a. Ka chɛ m ba afa. O ka shɛli ni ku niŋ ma buɣim hali man ti bambam mi yɛli ya bee ti ni bola di miliɔŋ dibaayɔbu to mi di daa pun yom n-zaŋ ti a ʒiya. Di galisiya yaa gba. Ka o ka shɛli ti lan yɛra ni di ni miliɔŋ pia ka di yɛn. Ai, miliɔŋ dibaayɔbu maa. Miliɔŋ dibaayɔbu n-di kuli nyɛ bini ŋɔ domi di daa pun yom. Lala n-nyɛ li. Di daa pun yom. Nyama, n deemba. Nyama, n yɛn baŋ saami. A mali ma mi diɛmda, m mi pa bini diɛmdi ninvuɣ so. M pa bini diɛmdi bo. M pa bini diɛmdi deei so. Nyama, o ka shɛm. N yɛn baŋ saami. Eh, m bia maa, o daa saraachi maa din yɛn labi di yɛn yola 1 billion. One, eh, ni dachɛm politi la dibanahi ni bin eight. Ka a yi sa shɛŋa di ka a yɛn. O bi ŋmani amiliya paɣa. N to ka ka amiliya paɣa gba domi o yɛli na ka a paɣa n-lahi nyɛ o ni shee ka di labi yo asiraachi. Di zuɣu man yɛri a mi a yi ni wum ka a wum, a yi ku wum ka a lahi wum pahi. Man ku be nyɛvili ni ka bia maa be yili ŋɔ n-hi domi n-ti a jilima yuui. n-ti a jilima yuui. Shee ka o yi n-chaŋ ti ba ŋɔ yɛn nyɛ o daasaraachi shɛli polo, amaa ka ti ni n-yili ŋɔ. A nya yaa, eh, binshɛɣu bi biɛri ma, o ma maa yɛla m-biɛri ma hali. Yi ku ʒiya nti teegi o ma maa jɛrilim, o biŋkɔbilim maa, yi teei li kaman di biɛri ma mi, di bi viɛli ni nir diɛmbu n-nyɛ lala nir tatibo. Ti chaŋ ti nyɛ ban mali hankali, ban bi jɛrigi, ban nyɛ musulinnima m-mi a di. Yɛligiya pam ni ku kara ka anabi yi ŋɔ maa domin yɛla ayi zuɣu tahima na maa n daam tin. Ŋun yɛli shɛm maa ŋuna o yɛlim maa amaa di dii dolli. N ku dahila ni yɛl a shɛm ŋɔ polo. A ku paai yili maa ni yaa ka o yɛn bol a yoli nyin di saɣi. Ku sabi maa maŋ zuɣu amaŋmaŋ ninni ka a nya bia maa ni nahim o ka a shɛ hal nti paai shɛm. Man zaa nyaaŋa, nyama a ku paai ni yaa teeg o yɛla n suhu zaa dirila buɣim. Hal di zuɣu ka n ku bol a maa. A ni ni wula salima ka bɛ zaŋ mi a ka di ti ʒiya ni di labi yo nyin daa sadaachi ka di wuhi wula ka su nyama o ma maa yɛla m-biɛri ma hali ka m bi mi ni niŋdi shɛm. Nyama asibiri dali ŋɔ yaa di ku kulisa kpunkpaŋ kpaɣibu ka a ku chaŋ hali di lan chɛ ka ʒishee beni gba ka o ti a ku chaŋ a ku yɛn pirila a maŋ ʒiya ŋɔ ka yɛra bɛ ya ka a yɛn ti bɛ ti bɛ yɛn saɣi li. Di yi zaya kootu chandi ka ti chaŋ, di yi zaya la vooti yaa ka ti la vooti li. N nyɛ di yɛn niŋ. Oi, ti mali looya kpɛma ka ka bɔɣa bɔɣa a zɔra, a mali looya ka mali bɔɣa la yɛn zɔra. A chaŋ nyin niŋ zabili. O ku nyama o ku o ku daagi a nyin daamu ka o gbɛla ka a gbɛlo. O ŋmɛ a to nyin bum o nyin di ŋmɛ o. Di zuɣu ni ku mali shɛli ni zaa. Bo bo. Di nyɛ gbuna bɛ ti yɛri gbuna gbumbihi lan beni. Oi! Di ka taali. Di nyɛ gbuna nyin gbuna ŋɔ lee nyɛ gbuna gba ka o yɛri ka o mali ʒiya ni o mali gbuna. Ni yɛli shɛm maa ku niŋla gbuna ŋɔ n-nyɛ gbuna ni yɛri gbuna ka a mi zaŋ a gbuna ŋɔ a gbuna ŋɔ gbuna bala a ku paai yili maa ni yaa o yi niŋ a ankara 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 n yɛn niŋ o la mutaka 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 o chaŋ. M ba kuma. Wula. M ba kuma. Mana tuma ti ni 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 bravo ka she ti ni kodu ka chi bila kama tam ka tesi bila sista bila ka tesi ti ma bila tesi ti ma sista sista bro kasha bro kasha Aba. Bro kasha sista sista Eh, aba, ipa to zo cha. Eh, to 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 sista sista. Nti zo paɣa chani nimpupili nimpupili lan baɣigbaarila juɣu. A daliri dola a tooni ka a yuuni katiŋ sa bɔri di shee. Ka bondali ka a yɛn baŋ, ka bondali ka a yɛn baŋ. Nti zo paɣa di zo n-doli buni. Shɛla din bɔŋɔ ni ti zaŋ maa ti wumda binyɛra ni dalasi maa o nyuri ba pam Sokam be location.